Bogor telah terjadi suatu bencana alam, yaitu hujan badai yang disertai dengan angin kencang dan banyak pohon-pohon yang tumbang, diantaranya di sebagian jalan Yasmin ya, dan sebagian pohon-pohon tumbang dengan mengakibatkan berbagai kemacetan jalan lalu lintas dan terjadi di sore hari ini tanggal 24 Januari 2022. Selain pohon tumbang, terjadi juga dengan tergenangnya air di jalan Yasmin, yaitu di depan Giant.